Hei āpōpō ka tākaro te kapa poipapa ngaio tuatahi o tēnei whenua ki te wā kāinga nei. Ka mutu e tūmanako ana rātou mā te wairua o tēnei whenua rātou e kawe ki taumata angitū i roto i tēnei kakari ki te kapa nō Piripane. I hono a Te Ōkiwa McLean ki ngā kaitākaro o te kapa tuatara o Aotearoa i te rā nei, i a rātou e hīkoi haere ana i waenganui i te marea ki te whakatairanga i te kēmu. He whakatairanga i a rātou anō te mahi. All the best mate, good luck with it all. Thank you. Alright buddy, see you mate. Obviously baseball is not a well known sport here so we're trying to just get out and let everyone know that we're here. Hei āpōpō kakari ai te kapa poipapa o Tuatara ki runga whenua tāngaengae. Koia pū te tukinga tuatahi ki Aotearoa. I think everyone's pretty excited about it. Yeah, it's definitely going to be a big buzz. Hopefully we get a good good weather and some fans out there tomorrow and yeah, it should be good. Kātahi anō te kapa tuatara ka waihape mai ki te kāinga i muri i ngā hinganga karapīpiti ki a Piripane me te urupū. Hei tā Lam Hunt, me aro whakamuri ki ngā hapa e pai ai te anga whakamua. We made too many errors that cost us the games that we we ended up losing so coming back we really got to get dedicated to taking care of the baseball and having pride in in our fielding abilities and also then jump on and be a bit more aggressive offensively. Me te āhua nei i rongo hoki a Tāwhirimātea kua tae mai te kapa tuatara. Kua toru wiki te kapa nei e piri tahi ana, ā, e renarena ana te taukaea tangata. Hei tā te uri o Te Arawa inā te hiranga nui o te ingoa tuatara hei ingoa mō rātou. It's also great that it's a New Zealand name rather than the cliche baseball names like the uh, some of the other teams so that's uh, really cool to be able to have a tuatara across the chest. Hei te toru karaka i te ahiahi o āpōpō kakari ai ngā tuatara ki a Piripane, ki te tonga o Te Atatū. Te Okiwa McLean, Te Karere.